Hole tukin chu Pathian thutiam nghet zia hi toite inzir hawila train ka hria Samuel a pahni na bungsum hi pakhat kan siar chuanin tin Davida damlain akum zonin kumthum tramatla a tin Davida chuan lalpa chu arona tin lalpa chuan sola le achung te thi sen chu tu te wang ni e Gibeon mi te athat mai sia atia tin lal chuan Gibeon mi te chu akawa Gibeon mi te chu Israel tha te ani lawa amor mi la chun te kan ni zoka Israel tha te chuan an laka chian lo cham to a sola chuan Israel tha te le Juda tha te ta na thanem angai awain tha atum thin mai ani Davida chuan Gibeon mi te hnena chuan enge ka ti sakang che u lalpa ro chu mal in som the na eng anga inrem na nge ka siamang atia tin Gibeon mi te chuan hnena sola le achung te hnena sola le achung te nena kan chung thu a hian tangkaro le rangka chaklam thu ani lawa Israel te zinga hian mi ti hlum theina kan nei heklo an tia tin ani chuan in soi piang ka ti sakang cheu atia tin lal hnena chuan mi ti boral tu le Israel ram chung a reng om lawa ti boral tu rami phiar tu chu afa pa pasari te min pela lalpa miruat suala omna Gibea khuwa chuan lalpa ma kan khai lumangi an tia tin lal chuan peang miang atia nima sala lal chuan lalpa hnena Davida le sola fapa Jonathan kara an pahni a kara chechamna wangin sola fapa Jonathan fapa Mephiboset chu ahuma lal chuan ai fanu rispi in sola fapa pahnia sola fapa pahnia hrinsak harmonia le Mephiboset ero chu ahroya tin meholat mi barzilai fapa adriela sola fanu Mikalin a fapa panga a hrin sakte nen tin Gibeon mi te kuta chuan a hlana tin an ni chuan alpa ma tlang an khai luma ti chuan an pasari chuan hun khata an thi za a bu seng hun barli seng tan ti lai velin an ti hluma tiani hole hetilaya hianin Israel rama khanin Davida la lai khan akum zon khanin dramatla a tihan Pathian ka an ron chin ta chon Pathian ina Davida ron chana chu sola wang kha ni e sola le achung te thi sen chu tu te wang ni e Gibeon mi te kha an that mai sia ti kha an thre chuak ta a ti chuan Gibeon mi te na engting kan ti ta kang an ti ani chuan min kan nam ti hlum tu tura thu pek pe tu thi sen chu tu sola thala om te kha sola thina Gibea muna min khailum tiro atia ti chuan al Davida khan athian pa Jonathan fapa Mephiboset ati lo ho zong kha chu sola tha la a fapa pasari te kha man khoma Gibeon mi te kuta chun peta ti chuan Gibeon mi te kuta an pek tak than ani khan an lo khai hlum ta ti chuan khalai muna trampo kha are ta ni ti kan mu theini ole nga tinge heti fakau maya sola fatelaka anche tak mai le lal Davida khanin lal sola kha kut athak du lo zia kan muwa lal sola khan ti hlum tumin lal Davida kha ave thina nima sala lal Davida khan hun trael tiang anei point lal sola kha akut mor point khoi du lo ni lal Davida khan a hria chian em chu Pathian hriak thi to Pathian ina mal asom to a nge zia kha hre chiang em mai ni chu wang chuan ati hlum thei reng lai point lal Davida lal sola kha akut mor point tok du lo ni chu ti rual chuan sola ve thung ero hi chuan Pathian dan te Pathian thutiam te Pathian ina alo tiam to reng kha angai ho em vek mai ni a chan chu Bible khan hun tam ta kan muwa in thoina te halral thilan te alo hlan ve mai ti kan muwa hetilai point atha te zong an thina tur thil sola lo ti tlat mai ni chu Israel Juda tha te tan khan sola khanin thane mangai em maya a chan chu khang mi te chevela khan hetilai hianin angeni Israel tha te Gibeon mi te khan ni lo te ni amor mi la chun te ti ta an bulvela nam dang la chun chu amor mi Gibeon ho amor nam khanita amor nam ho hi hengwi amor mi la chun te khani zo kha ti te heng amor mi te hi voinia chon an nam mang hian an chi to lawa voinia Syria ram vela mi te
khu hung te po khu an la ni thei arin omani ti zau khani a ti chuan heng gibion mi te hi sola khanin china kan soi to ang khan an bula namdang om ani wangan angai theilo ni ti chuan pathian ila alo tiam to Joshua kaltang alo tiam to kha ani chuanin ngai poimo loin a reng lo poni mai thei alo thatta an kuta thisen a chua nasa takin ti hlum tum khan alo beya kha pathian lung kha oi lo khop mai he tela hian Joshua bung ku a khanin pathian thu tiam chu kan hmuwa Gibeon miten Joshua an bum ti khania tin heti hi ni a Jordan rala lalho zongzong tlanga mi te phai mi te tuifin re zau ta kam tuana Lebanon thlenga om zongzong hi thaute amor hote kanan mi peri so hi fote jebu sote na lo khria chuan Joshua le Israel ho chu thukhat wa beiron tumin an pung khom chiama nima sara Gibeon khuwa om te chuan ei kan thria han Gibeon khuwa amor mi Gibeon khuwa om te ni heng ho hi Joshua zirkau khuwa le ai khuwa ti dana lo khria chuan fin vervek in an cheve ta thunga palai angin anin siama iphlui tak tak sabeng tung an phurtira wain peng hlui tak achet thom to tenen pheikhok hlui tak tak bel tu phi an buna pon hlui tak anin bela an eitura an ron ken changte chu aro hul huar un ani a Joshua hena Gilgal an rena huna chon an vokalan hena Israel hoten hena chon ram na takatanga local kania chu chi chuan kan hena en thu thlung ro atia tu tenge mo in ni le Joshua chon atia khoitanga local ngei ni ati khan tin an chang ta ni kha tin an ni chuan lalpai pathian minga vain chelo te ram na takatanga local kan ni a ming than zia te ai kupta rama thil ti zong te Jordan rala amor holal te pani Hezbon ramle sihona te basna ramte athil ti zong kan lo hresia tin kan upa te le kan rama cheng ho zong ten kan hena kalkonga tan ei tur te kan ngul an mani va bero in chelo kan hi kan hena thu thlungang cheu tiang cheu atia ti chuan hetilaya changsom pangana khan Joshua chon an mani nen in remna asiama an mani chu zuwa turin an hena thu a thlung ta tin pung kho million ho te po chon an hena chian chamati Joshua khan Gibeon khuami amor ho mo Gibeonites anti Gibeon ho khan aron bumta Joshua khan hlawa thil ti thei ten han riat khan remna siam pui khan du ta ti chuan hlat takatanga ron kal angin nga achan chu khalai kanan rama cheng ho te kha pathian khan that chimit vekan not chuak fak tur khana tia ma se Gibeon ho chon fin ron chuata Joshua nen khanin in remna ron siama ma se changsom parukna khan kan mu an thu thlun na chin ni thumna khan khami khonai tel om vereng ani tir an thin rim em ya ama ero chu hetila hianin acting ati changsom pakwana khan Gibeon khuwa khan an vokal ta lalpa Israel te pathian chalin an hena chia kan lo cham to sia chu vain an mani chu kan dek thiang lo ni hetiang hian an chunga tila izwa mayang u chu ti lo chu an chunga chia kan lo cham to sia ti khatila khan Joshua le a ho te khanin bum na wangin in rem nan lo sia mani ma bum na wang ani emo ni lo emo pathian thu thlun reng a nghet em ni keini mishing tena kan lo ti dang lam ve mai thiang hi ni lo reng he tilaya Joshua hun lai mi to kha ani na taka chon Joshua le sola te inkara hian lal sola te inkara hian kumza borvel atla tura ngai ania kumza vel nuwa khan thanem angai ema wangin sola khan tu thanem ngai na wang thawani chu thanem ngai na wang khan khang Gibeon mi te kha alo thata ti chimi te lo tuma lo suata ma se pathian khan alo phal ozong lo nga tinge kan ti chon pathian ma thu tiam to le pathian ma chia cham to re rengi a nghet lu tu walal pan a re rengani tu wang chuan khatilai hmuna khan sola thla te kha lal Davida khan a khai lum tir ta ni ti kan hmuni ti chuan amila hian ke ni han zir tur kan nei ta chu pathian hian ammi te hne na hian thil tam takatiamani eng thil nge tiam a thil tiam te chu Bible hian chiang takin kan hmuwa thil pakhat le khan soi taila Bible hian a unau pa mi choi pa ti chu engeni thitlak le kani thu aron sa tuna jon makkati em mai chu kau khan group te kan entry na mi sheom na tur le mi na sheom an ti na turi rongbol tu point kan chak chuak pop ngam tat zel mai hi makkati thina
nào tak mi trong pu mai te mi thil ti sual enga mo leka a ti sual tu ta na she om ngoi tura trong mai ching te hi rong bol tu kan ti te jan anom tlat zel mai te mak ka ti thina khang mi te khan Pathian na u nau te then rual te soi chiat a phalo zia kha Bible a hin an share ve fo thinom sia ka tia anin ta ga chung kan an chelo te ke mani na ale le don ani chu wang jun ho kan mi hring pui te hi chu a che the ang ber te hian chu lo vila na tak te hin an chan chin te hi soi lo vila a cha chu Pathian in athutiama tisu alo ti to reng hi a nghet lutuk shem na hi kan chunga hian atlange ngei don in soi thai zong in tuwina hian ka soi ani lova hetila ya Bible a Gibeon mi te chunga lalpa thutiam to a nge zia kan muwa chu bang lalpa thutiam mi a nge tani kan Pathian hian ka local le don ati hi a nget ani kan Pathian hian mi re thei te mangai tu le musit lo tur min ti te a nget ani kan Pathian hian kan mi hring pui kan u nau te chunga enge ni hleilen lutuk lo tur min ti te poi a nget ani hei wang hin alom Bible apo chia te cham mai lo tur min ti Pathian ming chala che cham te Pathian in aphal lawa ma se min chia an cham to ni chon a nget lutuk ani chu ba kan Pathian ni du ang zong a han koi hera ke mani du ang zonga koi her mai chin lo thu atiam to te tiro uti su ati ta kan Pathian ni Bible a ve kan mu chu Pathian danglam ngai lo ani ti kan mu ni a du zong a soi to te adanglam ngai lawa chu wang chon ho u Pathian thutiam mi ngetani ti hriela abegin ke ni Christian ten lalpa chan chuna te kan Beiseina alo ka le na tur kan Beiseina te hi iring hlel lawangu a local don Bible athu kan mu reng Pathian ina kan tan aziak reng chu aron thleng fam kim don aron thleng ngei don maro chu condition tiam nei del kil neya thil tiabom del kil ne thil ti chu enge nine vi khwa mi te na khaneng tinge ti inin lamlet lo chon in khoi ka ti bora langati in khoi ka ti boral ngei don ti lo inin lamlet lo chon ati ani anin lamleta lalpa khan azu ani chu wa don thil tam taka hian Pathian del kil neya asoi thili chu omani amar chu del kil nei ni kher lawai chu atlang pui thuin Pathian thutiam hi angeta athleng to athleng zela ala thleng zel don bokani chu wang jon ho Pathian thutiam hi angetani ti hrethar leila kan Pathian hi zaila choi moila athu te hi zom itumangu lalpan malmin som fek rose amen